gigot. À Jean-Louis Richepin. Quand le gigot paraît au milieu de la table, fleurant l'ail et couché sur un lit respectable de joyeux haricots, l'on se sent beaucoup mieux. Un charme vous pénètre. Tout un chacun, voyant son appétit renaître, aiguise ses chicots. On avait bien mangé milorien d'œuvre et autres, mais quel sera l'euro? Songeait le bon apôtre de convives anxieux. Bravo, c'est un gigot. Une servante brave vient d'entrer, dans ses bras portant robuste et grave ce fardeau précieux. Alors, l'amphitryon, le père de famille, se demande, tandis que son œil le fusille, sera-t-il cuit à point? Il l'est, n'en doutez pas, et chacun le proclame, dès qu'il a vu plonger une invincible lame dans son doré pourpoint. Son sang de tous côtés ruisselle en filets roses, sa chair est admirable et ferait honte aux roses. Le plus indifférent des convives, muet tout à l'heure et morose, s'épanouit. Du coup, débite mainte prose, devient même encombrant. Il ne faut bien souvent qu'une soupe ratée pour que, dès le début, soit la verve arrêtée chez les plus beaux esprits. Le gigot vient, voici que la gaieté s'échappe. On rit, on cause. L'un demande l'œil du pape, et l'autre la souris. L'un voudrait du saignant, l'autre du cuit. Problème qui n'est pas difficile à résoudre. Un troisième hésite entre les deux. Le propre d'un gigot, cuit selon le principe, étant de satisfaire au goût de chaque type, serait-il hasardeux? Quelquefois on cause art, science, politique. La conversation prend un tour emphatique, qui n'est pas sans danger. Arrive le gigot. Adieu les grandes phrases. Chacun à son voisin dit « Assez, tu me rases, parlons donc de manger ». Vous êtes, ô gigot, le plat de résistance, le morceau de haut goût, la viande d'importance, sur quoi rien ne prévaut. Une côte de bœuf n'est pas pour me déplaire. Tout de même, c'est encore vous que je préfère. Et je le dis bien haut, votre chair est savante. En la verte prairie, vous ne deviez brouter que des fleurs, je parie, dédaigneux des chiens-dents. Vous êtes tendre plus qu'une jeune épousée, gigot d'agneau. Argile idéale et rosée qui fondait sous nos dents. Lorsque vous gambadiez aux profondes vallées, sur les montagnes ou dans les plaines salées, ignorant les bouchers, vous étiez des Jésus que la grâce décore. Mais vous êtes bien plus attendrissants encore sur des faillots couchés. Aussi, vous mange-t-on par pure gourmandise, et machinalement, comme une friandise, sans mesure, sans fin. Car, ainsi que l'a dit un docteur en Sorbonne, vit-on jamais gigot faire mal à personne? Il se mange sans faim.